الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين اللهم صل وسلم وزد وبارك وأنعم عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين قال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتوا اتقوا الله حق تقوى وكونوا مع الصادقين. Allah Subhanahu wa taala mengutus Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah menjadikannya sebagai panutan, Allah menjadikannya sebagai contoh, Allah menjadikannya sebagai petunjuk. Allah Subhanahu wa taala berfirman, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir. Sesungguhnya kata Allah Subhanahu wa taala, Nabi Muhammad sebagai petunjuk, Muhammad sebagai uswah, Muhammad sebagai contoh, Muhammad sebagai panutan, dan sebaik-baik petunjuk yang beliau bawa, petunjuk yang paling mulia, peran beliau yang paling utama adalah agar Allah Subhanahu wa taala, hanya Allah lah yang disembah di muka bumi ini, agar semua manusia mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala, agar semua manusia hanya menyembah Allah Subhanahu wa taala. Dengan tauhid kita selamat dunia dan akhirat. Allah Subhanahu wa taala, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ayuhan nas qulu la ilaha illallah tuflihu. Wahai sekalian manusia, katakanlah la ilaha illallah, maka kalian akan selamat di dunia, begitupun di akhirat. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, lan yuwafi 'abdun yaumal qiyamah yaqulu la ilaha illallah illa qad harramallahu alaihi al-jannah illa qad harramallahu alaihi an-nar. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tidaklah seorang hamba datang di hari kiamat dia mengatakan la ilaha illallah yabtaghi bihi wajh Allah illa qad harramallahu alaihi an-nar, kecuali Allah Subhanahu wa taala mengharamkan neraka kepadanya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diutus di muka bumi ini. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dijadikan rasul oleh Allah Subhanahu wa taala agar tegaklah panji-panji Islam, agar tegaklah tauhid, agar manusia mengatakan la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Umirtu an uqatilan nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah wa yuqimus salah wa yu'tuz zakah wa idza fa'alu dhalika 'asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqil Islam wa hisabuhum 'ala Allah taala. Aku diperintahkan, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, untuk memerangi semua manusia sampai mereka mengatakan la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, mendirikan salat, menunaikan zakat. Jika semua itu telah mereka kerjakan, maka terjagalah harta dan jiwa mereka, harta dan darah mereka, kecuali dengan hak-hak Islam, dan hisab mereka semuanya diserahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Di hadis lain Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, man wahhadallah wa kafara bima yu'badu min dunillah, man wahhadallah wa kafara bima yu'badu min dunillah faqad haruma damuhu wa maluhu illa bihaqqil Islam wa hisabuhu 'ala Allah taala. Siapa yang mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala dan kufur dan menjauhi semua kesyirikan, menjauhi semua tandingan-tandingan selain Allah Subhanahu wa taala, maka Allah mengharamkan harta dan darah dan jiwanya kecuali dengan hak-hak Islam, dan hisabnya diserahkan semuanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika mengutus Muadz ke Yaman, beliau menasihatinya, ya Muadz innaka ta'ti qauman ahla kitab falyakun awwala ma tad'uuhum ila ay yuwahhidullaha azza wa jalla. Wahai Muadz, engkau akan datang ke suatu negeri di mana di sana banyak sekali ahlu kitab,
maka pertama sekali yang harus engkau seru adalah agar mereka mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala, agar mereka hanya menyembah Allah Subhanahu wa taala. Kaum muslimin, sidang jemaah Jumat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebegitu petunjuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada umatnya agar mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala, begitu juga beliau memperingatkan umatnya, beliau memperingatkan sahabatnya agar tidak jatuh kepada kesyirikan. Beliau bersabda, inna akhwafa ma akhafu alaikum asyirkul asghar, fasu'ila anhu faqal arya. Sesungguhnya yang paling aku takuti daripada kalian adalah kalian jatuh kepada syirik kecil. Lalu para sahabat bertanya, apa itu syirik kecil wahai Rasulullah? Apa itu yang paling engkau takuti kepada kami? Beliau mengatakan arya. Beliau mengatakan adalah arya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di hari-hari di mana beliau sakit, sakit yang mana akan mengantarkan beliau kepada kematian. Di hari tersebut beliau terbaring lemas di atas tempat tidurnya. Beliau terbaring lemas di atas ranjangnya. Wajahnya ditutupi dengan kain. Ketika itu beliau membuka kain tersebut dan beliau bangkit. La'anallahu al-yahuda wan nasara ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajida. Di saat-saat beliau sakit, beliau memperingatkan umatnya, beliau memperingatkan sahabatnya, Allah melaknat orang Yahudi dan orang Nasrani. Mereka menjadikan kuburan-kuburan para nabi, mereka menjadikan kuburan-kuburan orang soleh sebagai masjid, sebagai tempat sesembahan, sebagai tandingan selain Allah Subhanahu wa taala. Di suatu ketika ada orang mengatakan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ma syaa Allahu wa syi'ta." Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Aja'altani lillahi nidda? Qul ma syaa Allahu wahdah." Ada orang mengatakan, "Ma syaa Allahu wa syi'ta." Dengan kehendak Allah dan kehendak engkau wahai Rasulullah. Beliau marah, beliau berang, beliau bangkit. Apakah engkau ingin menjadikanku sebagai tandingan untuk Allah Subhanahu wa taala? Qul, katakanlah, masya Allah wahdah, masya Allah saja. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika ada orang berdiri dan bangkit memuji-muji beliau, ya Rasulullah, ya khairana wa bana khairina, ya sayyidana wa bana sayyidina. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qulu biqaulikum wa la yastahwiyannakum asy-syaitan fa inni 'abdullahi wa rasuluhu fama uhibbu an tarfa'ani fawqa manzilati allati anzalani Allah azza wa jalla. Ada orang memuji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wahai orang yang paling baik di antara kami, wahai Rasulullah, wahai penghulu kami, wahai datuk kami. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam langsung bangkit. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menegur orang tersebut, terserah kalian katakan apa saja yang ingin kalian katakan, tapi jangan sampai kalian disesatkan oleh syaitan. Jangan sampai kalian disesatkan oleh iblis. Sesungguhnya aku adalah hamba Allah. Sesungguhnya aku hanyalah hamba Allah. Aku diutus oleh Allah Subhanahu wa taala dan aku tidak akan pernah suka dan tidak akan pernah ridha jikalau ada di antara kalian mengangkat derajatku di atas derajat yang Allah telah tetapkan aku atasnya, yaitu hanya seorang hamba dan Rasulullah. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi azhara at-tauhid walhamdulillahi qama'a asy-syirka wat-tandid. Assalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Amma ba'd. Suatu ketika Abu Hurairah radhiyallahu anhu datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau bertanya, ya Rasulullah, man as'adun nasi yawmal qiyamah bisyafa'atika? Man as'adun nasi bisyafa'atika yawmal qiyamah ya Rasulullah? Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man qala la ilaha illallah khalisan min qalbih. Wahai Rasulullah, kata Abu Hurairah,
siapa orang yang paling berbahagia dengan syafaat engkau di hari kiamat nanti? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab, wahai Abu Hurairah, orang yang paling bahagia di hari kiamat nanti dengan syafaatku, orang yang akan mendapatkan syafaatku di hari kiamat nanti adalah orang yang mengatakan, yang datang di hari kiamat membawa sahifah, membawa lembaran la ilaha illallah dengan syarat ikhlas dari hatinya. Orang yang mentauhidkan Allah subhanahu wa ta'ala, orang yang hanya menyembah Allah subhanahu wa ta'ala, orang yang jauh dari semua kesyirikan-kesyirikan, bukan mengaku-ngaku cinta terhadap Nabi, bukan mengaku-ngaku saya paling dekat dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bukan mengaku-ngaku saya cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan memperbanyak salawat kepadanya, hanya itu tidak. Tetapi kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau sendiri mengatakan orang yang paling berbahagia di hari kiamat nanti mendapatkan syafaatku adalah orang yang mengatakan la ilaha illallah, ikhlas dari hatinya. Dengan tauhid kita akan selamat dunia dan akhirat, sebagaimana yang disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lan yuwafi 'abdun yaumal qiyamah yaqulu la ilaha illallah yabtaghi bihi wajha Allah illa harramallahu alaihi an-nar. Orang di hari kiamat mereka akan datang dengan membawa la ilaha illallah, amalan la ilaha illallah, dia berharap wajah Allah subhanahu wa ta'ala, ikhlas kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Orang ini akan diharamkan oleh Allah dari api neraka. Dengan tauhid, bukti cinta dan bukti bahwasanya kita adalah umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bukan hanya sebagai akuan-akuan belaka. Dengan tauhid, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberikan syafaatnya dengan syarat kita menegakkan kalimat la ilaha illallah dan ikhlas hanya untuk Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ja'alna minal muwahhidin, Allahumma ja'alna minal muwahhidin, Allahumma ja'alna minal muwahhidin. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-'afafa wal-ghina. Allahumma inna zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma ihdina li ahsanil akhlaq la yahdina li ahsaniha illa anta wasrif 'anna sayyi'aha la yasrifu 'anna sayyi'aha illa anta. Aqimus shalah, innas salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta.